مس سمير نايل ازول فلاك فم كلشي مبروك ميثولي برج منايل deuxième division. ان شاء الله ازول فلاوين ازول الكل قبايلي، ميرسي ويعطيكم الصحه، merci de la visite. نزرا برج منايل c'est une grande école لا كولا مقران في الدفخوفار ثولي غير deuxième division مسلاي غدا في l'année اسكواساكي امشي تخدم la préparation امشي دبوم les joueurs حكوا يهضر في اسكواساكي. ذا الصح برج منايل c'est une très grande équipe, c'est une équipe qui a déjà fait ses preuves en première division, qui a représenté l'Algérie en Coupe d'Afrique, aussi qui a joué la finale 86 contre l'équipe de l'USM Al-Harrach. C'était très dur de voir cette équipe en division inférieure, mais الحمد لله, ثورا, avec الخدمة et tout, on a pu redorer un peu le blason de cette équipe, surtout après cette quatrième accession consécutive. Pour la préparation, ça n'a pas été facile. Heureusement qu'il y avait comment on appelle ça, le centre de Tikjda, que moi je conseille à toutes les équipes de faire leur préparation là-bas, vu ce qu'elle contient comme infrastructure. Et ça fait la deuxième année qu'on se prépare là-bas et c'est la deuxième année consécutive aussi qu'on accède en division supérieure. الحمد لله, on a fait plutôt le staff technique à l'époque, à leur tête M. Siddiqi Mohamed et l'adjoint M. Sid Ahmed Matouk, ainsi que l'entraîneur des gardiens M. Boushaqi Khaled. Ils ont fait du beau travail pendant la préparation. C'était pas facile parce que après une année d'absence des terrains, vu la conjoncture du Covid-19, c'était pas facile, mais الحمد لله, à la fin, on s'est repris un peu en compétition. Il y a eu la démission de M. Sediri au bout de la troisième rencontre après la défaite à Boumerdès. Là, notre choix s'est fait sur la personne de M. Bouziane. الحمد لله, depuis cette rencontre, la troisième journée, on n'a pas perdu de match. Et puis finalement, le match de barrage contre Jijel, tout le monde connaît le résultat. فيك نظن نوالا في بوفد c'est des jeunes في المزيان اسكواسا في بوفد دوك un peu partout les joueurs c'est سول غزلان بوفد داكي برج منايل هما امشي في la stratégie كي la jeunesse. Ben, la stratégie de la jeunesse هذه, vous savez que la plupart des équipes qu'on a rencontrées dans notre groupe, c'était pratiquement des joueurs chevronnés. C'était des joueurs de trentaine d'années, 29 ans, 34 ans, 35 ans. Nous, notre choix a été sur la jeunesse, vu qu'avec le problème du Covid-19, c'était difficile pour quelqu'un يعني de 33 ans, de 34 ans, de reprendre la compétition. Alors nous, on s'est dit qu'avec les jeunes, c'est plus facile. الحمد لله, ces jeunes-là ne nous ont pas déçus. Notre équipe elle a la moyenne d'âge à peu près de 24 ans. On a des joueurs de 20 ans, de 21 ans comme Tiza, comme Abdou, comme Hamdawi, comme Borouis. C'est des jeunes qui ont fait les écoles de Bordj Menaïel, ainsi qu'avec un mélange de certains joueurs jeunes qu'on a ramenés de Marnia, comme l'axial Djemai. الحمد لله, avec tout ce mélange-là, on a pu créer une équipe. Et puis voilà, le résultat, c'était l'accession en National 2. زين دابا deuxième division برج منايل كاين la stratégie دي في الدون باش تخمز la stratégie كتقيم في deuxième division نايز مار تالي مار première division إذريمان les stages ثورا ça demande beaucoup de choses اتاسي في طلب برج منايل. Exactement. La deuxième division, c'est pas la régionale 2, c'est pas la régionale 1, c'est pas l'interligue. Surtout cette année, les rencontres s'est jouées au centre. C'est-à-dire on n'a pas eu trop de déplacements à faire, trop de frais à faire aussi. On sait très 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 bien que la Nationale 2, ça va être très dur, vu les équipes qui sont de gros calibre. Qui sont déjà en National 2, comme le MOB Béjaïa, comme la JSM Béjaïa, comme le RC Kouba, comme l'USM Al-Harrach. C'est des équipes qui ont déjà fait leur preuve en première division. Mais, الحمد لله, ثورا, l'équipe de la Bordj Oumnayel, c'est la deuxième équipe de la Grande Kabylie, c'est la quatrième de toute la Kabylie. Après la JSK, après la JSM Béjaïa et le MOB, ثورا نسعى quatre équipes. ان شاء الله في الخدمه ان شاء الله on va essayer d'accéder là. Non, exactement. Bordj Oumnayel, moi je l'ai dit, Bordj Oumnayel, c'est-à-dire le plus dur reste à faire. On va se baser sur la formation, vu qu'on a, الحمد لله, des joueurs qui sont jeunes, qui sont dans d'autres équipes. Ça va être très dur de rester en première division parce que ce n'est pas facile. Et vu les moyens qu'on a à notre disposition par rapport aux autres équipes, moi je peux dire qu'elles sont nulles. Vous savez qu'on n'a pas de stade. Votre visite aujourd'hui, vous savez bien qu'on est dans un café. J'ai même pas un bureau au sens propre du mot. Mais bon, ça, c'est des choses qu'on a déjà parlé avec les autorités. Et ils nous ont dit que ça va se régler. Mais إن شاء الله, ça va se faire dans le plus bref délai parce que ça va être très dur. Le message les supporters, Ah, les supporters, c'est, comme on dit, c'est راس مالنا. Les supporters Bordj Oumnayel, moi je ne dis pas que c'est le 12e homme, mais c'est le premier homme. Grâce à eux qu'on est arrivé à maintenir la cadence. Si vous avez vu juste avant le match de barrage, le stade était plein à craquer. Ils ont fait une fête, ils ont encouragé les joueurs et ça s'est répercuté positivement يعني par les dires de joueurs eux-mêmes. Ils ont dit que يعني ce jour-là, ça nous a donné un boom, ça nous a donné du courage pour faire le maximum le match. Je dis aussi aux supporters de patienter avec cette équipe parce que ça va être un peu dur, mais avec le temps, إن شاء الله, peut-être dans 2 ans, peut-être dans 3 ans, إن شاء الله, حنا on va faire le maximum pour aider, parce que même si on arrive à accéder en première division, honnêtement, pour le moment, on n'a pas le moyen. Parce que vu la conjoncture, vu يعني la question financière du club, elle ne nous permet pas encore d'accéder. Mais إن شاء الله, avec le temps, ça va se faire. Avec les hommes, avec les gens qui aiment le club, avec les autorités, avec les industriels. إن شاء الله, on va essayer de faire une très bonne composante. Et puis, moi, je l'ai dit une fois, comme ça fait 2 ans, on me parlait de l'accession. قلت لهم إن شاء الله, peut-être dans 4 ans, ça sera la Coupe d'Afrique. إن شاء الله. Merci beaucoup. مس رابح بورنيس كشيني c'est un ancien joueur ذاكي برج منايل اش هاد نيف في les joueurs يقبضون ثيك تاكار deuxième division اطاس هاكي نولا راه برج منايل هكاكي. الحمد لله على كل حال, on a fait une accession extraordinaire. نقول باللي الفضل يولي للاعبين, staff technique والاداره. Ils ont fait un bon travail, surtout في début de saison. Ils ont fait une bonne préparation في تيكجدا, donc c'était le fruit de travail de début de saison. La préparation physique قلال. Oui, exactement. On a fait une très bonne préparation avec l'entraîneur M. Siddiqi, le staff technique Matouk Sid Ahmed et Boushaqi Khaled, l'entraîneur des gardiens. Et c'était le fruit de cette préparation. فاين officiellement برج منايل en deuxième division تحوج les moyens شوف l'appel كاساكيه. Non, نحتاج beaucoup de moyens parce que حنايا باش on va se maintenir cette division, il nous faut beaucoup de moyens. Donc احنا ترى اتصلنا شويه ب les autorités de ولايه على راسهم سيدي الوالي, le DJS, chef دايره, président d'APC. عطاونا وعودات وعود اللي باش يعاونونا وان شاء الله نديرو une bonne saison في nationale. Les années d'or فين غندن برج منايل. Oui, bien sûr. نتفكر ايامات زمان هم يعاودوا يولوا الايامات تاع برج منايل وهذا بالفضل نقول الجمهور اللي راه يساندنا le maximum possible. وكما قال ال président، الجمهور تاعنا احنا هذاك هو راس مالنا. ميرسي. شكرا. ماس جمال، أزول فلاك، كتشيني trésorier ن تربعت برج منايل، مسلايا غاد شي طوح فاشو كدي ذا الساعة ذا شو كنا يخص دان. الله يسلمك، بارك الله فيك. هذه الساعة ما عندنا والو، ما عندناش كاع les moyens وما عندناش دراهم، ما عندنا حتى حاجة. رانا نعانو نعانو تاع الصح. كان نقولوا ماشي سامي ال président امين بورحله، l'équipe تحبس. ما كانش، ما عندناش المهم، ما عندناش car، ما عندناش restaurant، ما عندناش المبات، ما عندناش ستاد، ما عندنا حتى حاجه. نسلفوا منه من ما على باليش كيفاش ندبروا راسنا منه من les joueurs يجروا هذه وبالعقل مع رجال ومنا والحمد لله طحنا مع رجال هكذا، جبنا دراهم من عندهم ومنا سلفنا هذه، مشينا l'équipe، جبنا la saison. والفضل يولي سامر نايلي وامين بورحله. يخطونا هذو l'équipe تحبس. وكاين ناس بزاف هكذا راهم يتلبوا فينا، يتلبوا منا وهذه. انا نقول لهم منا غير خلوا l'équipe تمشي، خلوها تمشي، خلوها، parce que الحمد لله بهذو والله غير الحمد لله. انا خدمت كاع مع les présidents، خدمت كاع معاهم كاع يا خويا. الحمد لله هذو وقفوا عليها وجراو عليها وسهروا عليها وسلفوا عليها ومدوا حياتهم عليها. سمعت، وهو اربع خطرات وحنا نطلعوا consécutif. لو كان ماشي بفضل سمير نايلي وامين بورحله ما كاش الخزر في l'équipe هذه. نقولها ونعاودها. وكاين بزاف هكذا، الناس راهي تخلط، الناس راهي دير هذه، دير هذه، دير هذه. يا خويا نقولوا من اللي ما يقدرش يعاون بدراهم يعاون بكلمه حلوة برك يعاون، واللي يقدر يجيب ال plus يجيب ال plus، يتفضل. ماشي تخلط هكذا خلط، parce que حنا عيينا من الهدور. حنا هكذا طلعنا وعيينا من الهدور تاعهم. انا نقول لهم منا اللي يقدر يجيب ال plus اللي JSB يعاون، parce que العام الجاي ان شاء الله واعرة بزاف واعره، parce que العام الجاي عندنا les catégories واحد سته، عندنا benjamins، عندنا minimes، عندنا cadets، عندنا juniors، عندنا espoirs وعندنا les seniors. ما يخفالكش باللي les déplacements seniors espoirs demander بزاف دراهم باش تروح، وحنا ما عندناش. حنا نشوفوا رانا نستناو من الولايه، من بلديه، من الدائرة باش يعاونونا، ولا الناس الخفاء هذو، الناس هذو اللي راهم من البعيد هكذا يعاونوا الفريق هذا، يعاونوا بالشيء اللي يقدر، بالشيء اللي يقدر يخلص l'hôtel، يخلص الماكله، يخلص هذه، يخلص، يعاونونا. وان شاء الله نروحوا بعيد، ان شاء الله نولوا nationale ان شاء الله يا ربي، ونولوا nationale ولا ما وليناش nationale نريحوا nationale deux، نخدموا l'équipe ونسيو نجيبوا، نخدموا possible، نخدموا هكذا، ان شاء الله تكون مليحه. واش نقول لك، على ربي ان شاء الله. ونهدي les anciens supporters اللي ماتوا، الله يرحمهم، الله يرحمهم، اللي راحت محروقة مساكين، اللي بكاو عليها وماتوا. نهدي الفوز، نهدي هذا l'action هذه les supporters تاعنا كاع، صغير وكبير، وكاع مدينة برج منايل خاصة وبومرداس عامه.